O, dyna chdi, Lewis. Lle ti di bod? O, mae ddrwg gynna i. Oedd y bus yn hwyr. Paid â phoeni, rwy ti yma rwan. Wyt ti'n edrych ymlaen at y Dolig, Lewis? Wel, mi oeddwn i tan y diwrnod o blaen. O, dia, be ddigwyddodd, Lewis? O, nain ddudodd rhywbeth. Wyt ti wedi cael drefn gen nain eto? Naddo, dwi wedi bod yn hogyn da iawn ers wythnosa. Mae hi bron yn ddolig, Andrew. Ia, Lewis, mae'n bwysig bod yn hogyn da cyn y Dolig ac yn ystod y flwyddyn i gyd. Beth wedodd Nain wrthyt ti? O, deud nath Nain fod y Nadolig ar goll ac mi ydw i wedi penderfynu mynd i chwilio amdano fo, neu fydd neb yn gallu cael hwyl Dolig yma. Ond Lewis, dwi ddim yn meddwl... Lewis, aros am funud. O, mae yna un peth pwysig am Dolig, does? Anrhegion. O, drych ar y teganau yma i gyd. A mae yna Lego yna hefyd. O, fedrai'm gweld Dolig yn unlla chwaith. O. Lewis, ti wedi gweld y Lego yma? Lewis? Lle wyt ti? Wedi mynd eto. Waw, mae'r goedan mae'n edrych yn neis. Falla fod y Nadolig yn y goedan, neu ar y goedan. O, na, dim golwg ohono fo'n unlla. O, diar. Ah. Roedd o yma eiliad yn ôl. Ble'r aff o rwan? Bore da, fedra'ch helpu chi? Gallwch gobeithio. Dwi chwilio am y Dolig. Da chi ddod y lle iawn i chwilio am y Nadolig. Gwna ni bob dim yma ar gyfer y Nadolig. Gyda ni gywion ieir, hwiad, gyda ni gig moch, sausage, Bachu pigs in blankets a stwffin. Neu hefyd, mae gynna ni y twrci. O, mae hynna'n swnio'n flasus ofnadwy, efo tatws rhost a grifi a moron a pys. Ond, o, does gynnoch chi'm dolig. Mae nain di golli o, da chi'n weld. A, ac os na, gai hyd iddo fo. Fan hyn wyt ti, Lewis? O, helo. Os gwelwch yn dda, gai archebu twrci? O, wel, oes, faint o seis da chi eisiau fo fod? Lewis? Lle ti'n mynd? O, um, o, na lot o waith chwilio am y dolyg yn y bocs yma. A doedd y dolyg ddim yma yn diwedd. Oh. Reit, cardia dolyg. Mae'n siŵr fod y dolyg y fan hyn yn rhywle. Oh. Na, dwi'n meddwl i fod o fama chwaith. Oh, diar. O, dwi wrth y modd efo addurniadau Dolig. Dwi siŵr o ddod o hyd i Dolig yng nghanol rhein. Um, o, diar. Dwi'n meddwl mod i wedi mynd yn sownd yn y goleuadau yma. Help! Help! O, diolch byth dy fod ti di dŵad, Andrew. Neu fyswn i byth di dod o hyd i'r dolyg. Mi wyt ti'n un da am gael dy hun i glymau, Lewis. Ar ôl mi dy achub di o'r fan yma, dwi eisiau mynd â chdi i weld rhywbeth. Dwi eisiau dangos y Dolig go iawn i ti, Lewis. Waw! Go iawn! Lewis, aros! Mi oedd ti wedi dod o hyd i'r Nadolig. Yn lle? Lle mae'r Dolig? Ti wedi weld hwn? Mae'r Nadolig i mewn yn fanna. Ydy, Lewis. Be ti'n weld? Dwi'n gweld camel ac angel a... O, bugeiliaid i hynna, mae gen nhw ddefaid. O, a tri gwr doeth a Mair a Joseph. Rwyt ti wedi anghofio'r un pwysica, Lewis. O, ia! Y baban Iesu. Ia, a dyna ti wedi dod o hyd i'r Nadolig, Lewis. Y baban Iesu ydy'r Nadolig? Wel, ia, Lewis. Sut ynny? Y rheswm dyn ni'n dathlu'r Nadolig ydy am fod y baban Iesu wedi ei eni. Anrheg Duw i'r byd. O, dyna pam da ni'n gyrru cardiau. Ia. Ac yn rhoi addurniadau yn bob man. Ia. A rhoi a chael anrhegion. Ia. A cael goedan Dolig. Ia. A bita twrci a sausage a tatws rost a moron a grefi a pys a mince pie a cacan Dolig a... Ia, Lewis. Am ein bod yn dathlu pen-blwydd Iesu. O, dyna be o Nain yn feddwl. Ia, dwi'n meddwl fod Nain yn poeni ein bod yn anghofio mai dathlu geni Iesu ydyn ni ar Ddolig, am ein bod mor brysur efo bob dim arall. O, well mi fynd i ddeud wrth Nain bod ni wedi dod o hyd i Dolig felly, a does dim isio ni boeni. Fe gawn ni wylio ffilm bach am eni Iesu a chanu cân am y Dolig. Roedd Mair a Joseph yn hapus iawn. Roedd hi bron yn amser i Mair gael ei babi. Doedd Mair ddim yn gallu cael ei babi gartre. Bu'n rhaid i Mair a Joseph adael eu cartre a theithio ffordd bell iawn i dref o'r enw Bethlehem. Pan gyrhaeddon nhw, roedd Bethlehem yn llawn o bobl. Chwiliodd Mair a Joseph am le i aros, ond roedd pobman yn llawn o bobl eisoes. Doedd dim ystafell yma. Dim ystafell fan acw. Beth oedden nhw'n mynd i wneud? Tybed. Yna, daeth dyn caredig atyn nhw a dweud y gallan nhw aros yn ei stabal, yn ymyl ei dŷ. Yno, roedd yr anifeiliad yn byw. Roedd Mair a Joseph yn falch iawn o gael lle i orffwys o'r diwedd. Yn fuan iawn, cafodd y baban Iesu ei eni. Dyma Mair yn ei rwymo mewn cadachau i'w gadw'n gynnas, a gwnaeth Joseph wely cyfforddus iddo yn y gwellt. Roedd Mair a Joseph yn hapus iawn. Roedd Iesu wedi eni. Daeth Dolig unwaith eto, llawenydd plant y byd. O'n wyth chi mae syniad Duw oedd trefnu hyn i gyd. Nid tinsel twrci cardiau del na sach anrhegion drud, ond babi brenin ddaeth o'r nef a phreseb iddo'n grud. Nadolig, Nadolig, mae'r Dolig wedi dod. Di geni Iesu Grist mab Duw, a chanwn iddo glod. Mae'n hwyl pan gawn ni barti, a ffrindiau lond y lle, presantau gwych, balŵns mawr coch a theisen mawr i de. Wel, Dolig ydi diwrnod, pen-blwydd mab Duw o'r nef, rhowch le i Iesu ddod i fewn a dathlwch gydag ef. Nadolig, Nadolig, mae'r Dolig wedi dod. Di geni Iesu Grist fab Duw, a chanwn iddo glod. Fe ganwn gan obaith am heddwch dros ein tir, carol a côr angylion gynta'n Dduw a gariad pur, a dilyn nawn y seren, a'i neges hapus clir, mae Iesu Grist yn ffrind i bawb a dyna ydy'r gwir. Nadolig, Nadolig, Mae'r Dolig wedi dod. Dydd geni Iesu Grist Fab Duw, a chanwn iddo glod. Nadolig, Nadolig, mae'r Dolig wedi dod. Dydd geni Iesu Grist Fab Duw, a chanwn iddo glod. Dwi am ddeud gweddi wan. Os da chi isio ymuno yn y weddi, fedrwch chi ddeud yr amen ar y diwedd i ddangos bod chi'n cytuno. O Dduw, diolch i ti am y Nadolig, am yr anrhegion, y bwyd, a'r addurniadau. Yng nghanol yr holl hwyl, helpa ni i gofio ein bod yn dathlu geni Iesu yn faban bach, anrheg arbennig Duw i ni ac i bawb yn y byd. Amen. Diolch am wylio a chymryd rhan yn ein gwasanaeth heddiw. Nadolig llawen iawn i chi gyd. Nain, dwi di dod o hyd i dolig.